Stu meziornu scupremu i tituli di l'attualità è s'approntanu e cummemurazioni in Furiani, à veghja di u 30esimu anniversariu di u scumpientu chì hà marcatu per sempre a sucetà corsa. Dui ghjorni di ricordu chì principianu stamane incù un scontru trà giovani per mantene u duvere di memoria. France 3 Corse Via Stella si mubilizeghja per l'evenimentu, vi spiegheremu tuttu. In pulitica, Femu a Corsica ùn presenterà micca candidati contr'à Paul-André Colombani di u PNC in u secondu circondu à Pumonte, invece Romain Colonna, ellu, sarà candidatu in u primu circondu in Aiacciu, di pettu frà altru à un antru naziunalistu, Jean-Paul Carolacci. Salute à tutti, benvenuti in stu Corsica Prima. Principiemu stamane dunque incù e cummemurazione di a catastrofa di Furiani è ritruvemu subitu in diretta da u stadiu Armand Cesari Paul Salort. Paul, salute à voi. Si vede daretu à voi ste prime cummemurazioni incù scontri trà giovani, tuttu un simbulu, quellu chì a vita cuntinueghja sopra locu. È salute, o Frédéric, hè un scontru trà ghjovani chì ùn erani ancu nati u 5 di maghju di u 92, sò 300 sti ghjovani daretu à mè, è venini d'ogni scornu di l'isula, chì difatti tutti i club di Corsica sò, o quasi, sò raprisintati quì. U scopu hè bedda sicura di tramandà u ricordu di a disgrazia di Furiani è i ghjovani ghjucadori chì n'emu scuntratu stamani cù Guillaume Leonetti sò daveru cuscenti, ci vole à dilla, di ghjucà pà un'occasioni monda particulari. U turneu hà da cuntinuà sinu à 4 ori quì in Furiani è si compierà cù a diffusioni nant'à i screni di u stadiu di Furiani di u film di Corinne Mattei nant'à u 5 di maghju. Ramintemu dinò, Frédéric, chì hè quì, 30 anni fà, chì si sfundaia a tribuna nord, a parti alta di a tribuna nord di u stadiu di Furiani, nanzu à a meza finali di a Coppa di Francia trà u Sporting è l'OM, cù 19 morti è più di 2300 feriti, ferma a stragi a più impurtanti di a storia di u sport francesi. Ora avimu daretu à voi, l'affare cumencia oghje, ma l'anniversariu sicuru sarà dumane, u 5 di maghju, incù quì dinò manifestazione maiò aspettate. Iè, Frédéric, difatti dumani sarà di sicuru u ghjornu u più impurtanti di sta simana di cummemurazioni urganizata da u cullittivu di i vittimi di u 5 di maghju, di a stragi di Furiani. S'aspetta monda ghjenti pà u mumentu di d'umaghju davanti à a stella chì si trova daretu à a tribuna nord, è quessa sarà à 4 ori dopu meziornu. Dopu, mumenti forse u più impurtanti, à 6 ori di sera si tenerà a tradiziunali messa di u ricordu in a cattedrali Santa Maria di Bastia. À ringrazià vi, Paul Salort, per stu direttu, dunque, di u stadiu Furiani incù Guillaume Leonetti daretu à a camera vigia. Dunque, tutte e squadre di France 3 Corse Via Stella sò mubilizate per sti dui ghjorni di ricordu, oghje è dumane. Ritruverete i diretti, i vostri invitati, i riporti dinò, frà altru stasera incù l'emissione speziale fatta in Furiani, appruntata dunque è presentata da Laurent Vincensini, un'emissione da ritruvà à parte da un'ora menu un quartu, nantu à Via Stella. Si parla spessu di a catastrofa, ma menu di e stonde nanzu, di ciò ch'hà decisu di fà Corinne Mattei, sta donna ch'hà persu so fratellu in a tribuna, hà realizatu un filmu chì si passa dunque qualchì ora nanzu à stu scumpientu, un filmu presentatu eri sera in Biguglia è vistu da Sara De Franchi è Hermine Costa. Alors cette demi-finale entre Bastia et l'OM suscite un engouement important. Una sala colma è tamanta emozione. U filmu 5 di maghju 92 era aspettatu assai. A realizatrice Corinne Mattei ci conta a gioia cullettiva è a speranza, u ghjornu stessu di sta meza finale di a Cuppa di Francia. Tutti i giovani vulianu andà à u stadiu, cum'è Romain, u persunagiu principale di u filmu. Avec, à droite. Je rêvais de supporter le Sporting et de le voir détrôner le grand OM et toutes ses stars. Tous les Corses croyaient avec force que l'impossible allait se produire. Moi, je voulais justement, pour que les gens puissent être en immersion totale, revivre les moments de joie. Et je me dis que plus on est dans la joie et plus la vie était belle, plus le drame nous saisit. Stu 5 di maghju 92, Corinne Mattei hà persu u so fratellu Christian. Oghje, e so lacrime sò spartute da centinaie di persone chì sò venute à scopre stu primu filmu nant'à l'ore nanzu à a catastrofa. Certi eranu prisenti u 5 di maghju 92, ghjurnalisti, ghjucatori, supporter, vittime è e so famiglie. Oghje sò tutti scumossi. Ah, c'est parti. Ici, au moins, en Corse, on sait que, voilà, dans 30, 50 ans, il y a quelque chose qui va rester, on n'oubliera jamais ce qui s'est passé. Le film, il nous touche beaucoup, hein, parce que moi, je suis très concerné, j'ai perdu mon fils, alors. Nous garderons un souvenir assez triste, hein, mais nous en avions besoin. U scopu avà, tramandà a memoria di u 5 di maghju. Toute ma famille m'a toujours raconté l'accident qu'il y a eu le 5 mai. C'est un devoir de mémoire qu'on a tous et entre les différentes générations. Cette histoire est très universelle et elle me touche alors que je n'ai pas vécu directement la catastrophe. U filmu serà prisentatu in Cannes u 24 per fà campà u ricordu di u 5 di maghju, al di là di a Corsica. Di u restu di l'attualità, si parla di pulitica, più d'un mese avà di u primu giru di e legislative, ci preciseghja l'offerta naziunalista in i quattru circondi di l'isula, in u secondu circondu à Pumonte, Femu a Corsica hà sceltu d'ùn micca presentà candidati contr'à Paul-André Colombani. Invece l'affare sarà più tesu in u primu circondu aiaccinu, induve Romain Colonna difenderà i culori di Femu di pettu à un antru candidatu naziunalistu, Jean-Paul Carolacci. Precisione incù Dominique Moret è Stéphane Lapeyre. Ci hè vulsutu più di 2 ore è mezu di riunione, parchì u Cunsigliu di Femu a Corsica s'accurdessi nant'à a strategia pà i legislativi. In u primu circondu di Corsica Suttana, Romain Colonna hà ricoltu 40 voci, Denis Luciani n'hà avutu 10. À a surtita ci hè statu pocu è micca paroli. No comment. C'est le parti qui communique. Site candidatu? C'est le parti qui communique. Je laisse le parti communiquer. Quantu eti fattu voci? Hè u partitu chì cumunicheghja, hà da cumunicà avà. Vous allez le savoir dans 2 minutes. È po dura Pravda, quì. U puntu di primura era di sapè s'è Femu a Corsica avia da prisintà un candidatu in u sicondu circondu di u Pumonti, induve u surtanti hè Paul-André Colombani. I rilazioni si sò ingattiviti incù u PNC è u so capifila Jean-Christophe Angelini. Parechji militanti anu fattu valè chì a candidatura senza cuncertazioni di Lionel Martini in Cismonti và in u sensu di a rumpitura. Soni pochi à pinsà è à dì chì u merri di Belgudè hè appughjatu in sottu da u PNC è da Corsica Libera. Altra candidatura chì ùn garba mancu stampa à Femu a Corsica, quidda di Jean-Paul Carolacci in Aiacciu, chì si rivindicheghja eddu dinò di u PNC è di Corsica Libera. Ma candidatura in u Purtivichjacciu ùn ci ni sarà micca. In fin di riunioni, un cumunicatu hè statu lettu da u segretariu generale di u muvimentu. Le Conseil de Femu a Corsica a mandaté l'exécutif du mouvement et les candidats investis par celui-ci pour demander le respect plein et entier de l'accord politique visant à créer les conditions de la réélection de trois députés nationalistes sortants et pour construire une stratégie gagnante dans la première circonscription de Corse du Sud. Ringraziu. C'est très mal passé auprès de certains militants de l'extrême sud, apparemment, qui voulaient présenter un candidat. Davanti à uni pochi di militanti chì dubiteghjani in quantu à a vittoria, Paulu Santu Parigi hà incalcatu nant'à u bilanciu di i surtanti è u bisognu di fà campagna à u più prestu. È po a manca prova ad unisce e so forze à livellu naziunale, digià u casu, trà l'altru, trà la France Insoumise, i cumunisti è l'eculugisti, ma sta cualizione ùn s'appiegheria micca in Corsica, d'apressu à e nostre infurmazione. Vulteremu nant'à st'affare in e nostre prossime edizione. E legislative si sciuglieranu i 12 è 19 di ghjugnu, ne parlemu dinò nant'à internet, vi prupunimu un studiu di i quattru circondi fattu da l'Istitutu Naziunale di a Statistica, l'INSEE, chì ci parla frà l'altru di a pupulazione o di u livellu di vita, un articulu scrittu da Axel Bouchon. Eccu per stu Corsica Prima, l'infurmazione cuntinua nant'à internet è e rete suciale. 7 ore menu 10 intantu per l'ambiente, 7 ore Corsica Sera speciale incù Jean-André Marchiani in diretta da u stadiu di Furiani. Noi ci truvemu à 8 ore per e vostre nutizie in lingua corsa subitu. Bienò, bon appetitu è à stasera.